pencarian jeruk nipis untuk obat batuk. Oke, ini satu. Kita ambil dua saja. Satunya lagi mana ini? Tuh, masih kecil. Oh, ini satu. Oke, dapat dua. Pertama jeruknya di apa itu namanya? Di apa ini namanya? Dipotong dulu, dibelah. Terus Satu apa dua ya? satu Aja. Langsung diperes ya. Peres aja pakai tangan. Tapi harus pakai tangan istri. Karena tenaganya kuat. Oh. gitu ya, Mas. Ini buang. Nah, habis itu Dicampur kecap. ya. Ya. Kecapnya segini aja. Ya, 1 sendok aja lah secukupnya. Banyak-banyak. Banyak-banyak itu makan bakso baru. Nah. Oke, kita tes. Dah. Coba. Oke, cukup sekian. Terima kasih.